الله أكبر، الله أكبر. Цо къокъ гьабун, какил базе заман щун бугони, къокъ гьабун цо кӀиго-лъабго жо абизе бокьун буго, цо гӀолохъабиги жоги данделъараб заман гӀемер щоларелъулха. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, гьединго гӀенеккарал диналъул яцал ратанани, цо гӀемер бицулеб бугонаниги, цо тӀарикъатул хӀакъалъулъ цо дагьаб, цо кӀиго рагӀи абизе бокьун букӀана. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. صدق الله العظيم. Гьеб къо букӀине бугин, гьеб къоялъ щивав чи жодор имамасул цӀаралдалъун ахӀизе вуго цевейин абунха. ХӀисаб гьабе, мисалалъе, цебе чӀезабе къиямасеб къо. АхӀулев вуго, ле, мисалалъеха, СагӀид Афанди къуддиса сирругьу муридзаби, цере рачӀа. АхӀулев вуго, ахӀулев вуго, ахӀулев вуго, цогидазул муридзаби ахӀулел руго, цогидазул ахӀулел руго. Гьанже рачӀун руго цере, ун руго цинги жодорго устарзабигун цадахъ. Хадуб хутӀулел руго устар вукӀинчӀев чагӀи. Гьанже гъол чагӀи жалго ине кколел руго цинги. Кире гъов инел, бецӀлъудаги, цинги инел лъалариги, цинги азарго сон, цо бакӀалъул манзил, цо бакӀалда рахъун чӀезе кколел азарго сон, 50 остановка, аза-азар сонил. Гьединаб захӀмалъун буго гъози, устарзабацайин абунани, гъол цадахъ рачун унел руго жодорго муридзабиха. Кинал ругонаниги. Устарзабаца абулеб жо буго, цо муридзабаца абураб мехалъ, жал кутакалда загӀипал чагӀи ругинха, кӀудияв, ниж тогейинха дуца нухтайин абун. Цинги СагӀид Афанди къуддиса сирругьуяс абураб жо буго, гьединан абурав чиясда, лейла, гъов рекъабги, унтарабги, цинги кьегӀерги, чахъуги, доба авлахъаги ну вачӀунев чи вехь вукӀунищила. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьединал рекъал гурел чагӀиго гьечӀелъулха нилъеда гьоркьоб. Рекъалги унтаралги чагӀи гурого гьечӀо нилъеда гьоркьобха. Гьанже гьединан жодор имамасдалъун ахӀизе рукӀине, диналъул вацал, дирго кӀудияв вацги вуго жеги тӀарикъаталда лъугьинчӀоха. Дица гьесда прямо гьеб абизе кӀоларо, дагьаги цӀакъ данде гьузун лъугьине гурин абунха. Дир хьул буго гьесдаги гьеб абулев чи лъугьинин, вукӀунин абунха. Дица нужедаги абулев, диналъул вацал, ратанани гьединал чагӀи нужеда гьоркьоха. Нужеца тоге, рацӀцӀалъизегӀанин абун, тӀарикъаталде лъугьинчӀев чӀолеб жо гуро букӀунеб. РацӀцӀалъуларо нилъ киданиги тӀарикъаталде лъугьинчӀони. Гьелцинги гьеб жо, мисалалъе, кигӀан кӀудияб давла букӀине бугеб чиясеха, къиямасеб къоялъ гьединан устарзабигун цадахъ, гьелеб 50 макъам, аза-азар сонил манзил бугеб, гьеб цо лахӀзаталда жаниб, цо сагӀаталда жаниб тезе. Гьелдаса кӀудияб щиб бугеб чиясе? Цоги абун буго, гӀалимчиясул мисал бугин, об горячий источникалъул мисал. АскӀор ругел чагӀаца миллатги гьабун, гьабичӀого тараб, рикӀкӀадаса чагӀи рачӀунеб. Нилъер Дагъистаналде гьаб дуниялалъул кинаниги бокӀназаса гӀадамал рачӀунел руго тӀарикъат босизе. Гьанир ругел чагӀин абунани, тӀарикъатги босичӀого чӀун руго. КигӀан кӀудияб рогьобги бадибчӀвайги букӀине гьев чиясе къиямасеб къоялъ. Гьелцинги заман букӀунарин, заман букӀине батиларин, дун жеги чороков чи вугин абун, гьеб кинабниги жо шайтӀаца гьарулел васвасал руго. ГӀенеккуге шайтӀадухъ. Нужее лъикӀлъи бокьун гуро кӀалъалел чагӀи ниж рукӀунаро, лъикӀлъи бокьун кӀалъалел чагӀи руго нужеда. Бегьулъун батани, гӀенекке. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги диеги нужееги гӀенеккизе бицунелъухъ, лъикӀалъухъ. Гьанже СагӀид Афанди къуддиса сирругьуяс абулеб букӀана, бицунеб букӀана гьадинан. Мисалалъе, дида гьикъанани, ле, гьуду, гьале гьаб дуца малъулеб букӀараб жо. Дуца кинан, киса босун малъулеб букӀараб дуца гӀадамазда? Вирдалги жоги гьечӀеха цогидабги. Жинца вихьизавизе вугила жиндирго устар. Гъосда гьикъизе бугила. Гъос вихьизавизе вугила жиндирго устар. Гьединан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам щвезегӀан. Гьанже устар гьечӀев чиясда гьикъанани, ле, дуца гьаб гьабулеб букӀараб жо, гьаб киса босун дуца гьабулеб букӀараб? Щибги, щив вихьизавилев гъов чияс? ХӀайранлъун хутӀиларищха? Гьелцинги гьел гьединал пайдаби руго устар вукӀиналъулъ, тӀарикъаталде лъугьиналъулъ. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.